Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани ахицӕн ӕнтыстджынӕй ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтимӕ. Уый тыххӕй ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырды фехъусын кодта фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕдивӕг Мамайты Анжеллӕ. Сывӕллӕттӕн баулӕфыны фадат уыд 170 санаторон-дзӕбӕхгӕнӕн комплексы. Уыимӕ ма Сау денджызы былгӕрон дӕр. Афӕдзы райдианӕй компани ахӕссыд 35 000 адӕймагыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕнӕ ныййарджытӕй цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕны ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард цы сабитӕн у, уыдонмӕ. Уыимӕ ма ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты чи хъомыл кӕны, уыцы фӕсивӕдмӕ дӕр. Уыдонӕн бацӕттӕ кодтой профилон тематикон сменӕтӕ, алыхуызон хъомыладон программӕтӕ. Фӕсивӕдӕй 40 сӕдӕйӕн фадат уыд сӕрдыгон рӕстӕг бакусын дӕр. Рӕстӕгмӕ куысты бынӕттӕ сӕ къухы бафтыд куыстдӕттыны комитеты руаджы. Ӕнӕ ӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагътой ахуырадон аз ӕнтыстджынӕй чи фӕцис, уыдоны дӕр. Бар сын уыд санаториты баулӕфынӕн.